Nir mal kɛ nath jal in kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ, bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kä jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac kɛ mɛn lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä South Sudan. Ca lat ni ɣöö tëëkɛ nyɔc mi di̱i̱t mi ci tuɔɔk banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl. Go̱r ni ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Buɔth ɛn lual ɛn ci tuɔɔk rɛy wec kä Pocala kɛ kui̱ nyɔc ɛn cikɛ mulikä. Nyɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn tämɛ, cɛ wec Pocala cɛ jɛ däk. Wec Pocala tëë rɛy wec kä Greater Pibor Administrative Area kiɛ kɛn mat kɛn wec ɛmɔ kɛ Murleni kiɛ kɛ Jɛbɛ. Buɔth ɛn lual ɛn ci tuɔɔk rɛy wec kä Pocala kɛ kui̱ nyɔc ɛn cikɛ mulikä. Kumɛ South Sudan ɛn te rɛy wec kä Pocala kiɛ kua̱r ɛn kɔn te ruac kä Pocala ci kɛn lat ɛn ɣöö nɛy ti cuɔp kɛ 300, you know, kɛ ji̱ dhor cuɔp kɛ 500, ti ca muɔl ɛ nyɔc kiɛ ca däk ɛ nyɔc ɛn wi̱ni rɛy wec kä GPAA kä Pocala, Kilo kɛ Akunyogom. Ɛn täämɛ go̱r kɛn luäk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ lo̱ thiec kɛn nɛy ti kɔn ti la ji̱ humanitarian kä ɣöö dee kɛ luäk kä thiec kɛn kumɛ South Sudan ɛn ɣöö dee kɛ luäk kɛ ta̱a̱dan ɛn ci nyɔc cɛ kɛ däk kɛ jɛ. Ca lat ni ɣöö nɛnɛ ca ka̱a̱kiɛn däk kɛ nyɔc kä ca leykiɛn ca kɛ däk bä nyɔc cɛ kɛ det, man plɛni kiɛ nyan tëëri ɣɔ̱kiɛn ti diaal kɔn tekɛ kɛ ca kɛ naŋ kiɛ ca kɛ däk kɛ nyɔc ɛmɔni. Ku kɛn thiec lɛ go̱r ni ɣöö dee nɛy luäk kɛ ɣöö cɛ thil gua̱a̱th mi te nɛy thi̱n tämɛ. Cɔl kɛn kumɛ South Sudan ni ɣöö dee kɛ luäk kä dee kɛ ɣöth gua̱a̱th mi thil nyɔc. Lo̱ dee kɛ ɣöth gua̱a̱th mi mɔ gua̱a̱th mi dɛɛ mi thil nyɔc mi dee kɛ lɛ jek thi̱n kɛn nɛy ti kɔn ti kä Pocala. Ciɛ Pocala kä ruaadɛ rɛy wec South Sudan kɛɛliw cɛ nyɔc ɛ däk wä kä Jɔŋley kɛɛliw ɛn wi̱ni kɛɛliw ca ɛ däk ɛ nyɔc. Ɛ bä kä Greater Upper Nile. Kɛn guäth diaal tɔk ɛn diaal ca kɛ däk ɛ nyɔc ɛ lo̱ go̱r kɛn ɣöö dee kɛ luäk. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛ da̱a̱n di yɛn liŋ kɛ kui̱ nyɔc ɛ da̱a̱n ci nɛy ti cop 300 cɛ kɛ däk kɛ ji̱ dhor cop kɛ 500, wec ɛn ti bär thi̱n kɛn Murleni ɛn wi̱ni. Nɛmɛ ɛ jɛ ɛn da̱a̱n di yɛn liŋ mi ji̱ ram jɛ di̱t kɛn Online TV channel di jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak nath in kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal. Bye bye.